Wakhalol manaba apunba wama kanglei pangna sinduna ngarang malemgi imalon gi numit pangtokhrei thoramgi manung chana wama gi thongmi singna kupna khanaraba matungda mamalon bu chakhon haba khonna saribi yamna naha oribi yuremba mayai lekadigi khuraizam nirupama apokpa khuraizam prem jimgi mafamda wama gi president moirang them naw khomba maitena luchunduna whiteboard marker lengyan fi angamba sel amadi sakhang JP tuna pongning thogat pagaluni na ikai khumna ba utke wamagi publicity secretary ning thozam deveshwar maite natural amada hai nirupama asi pikli ngaidagi mamalon bu chakhat hanna ba kana hona jarak pa madi yamna wana horakhiba mamana kaithal da nomagi afang ba mana masigonduna amadi apokpana nomagi afang ba suduna wana punsi hingliba asigi imungda poklabasu mahakna lamdam asigi miyam bu sel amata lawtana larik mayek chathana ba amadi mamalon bu chakhat hanna ba kana hona ke mauna miyam gi damak blackboard chalk ama fawa laibadi ngamzada che apakpa mada kolom ne iduna miyam bu larik mayek chathana ba honari bimioi amane mamagi mateng su pangna larik tamlakpana ngasidi graduation loisinduna kanchiputa leiba beauty Kendrazit University da third semester tamdei mag AIR da su matamgi mamalonda waring amati saren ka su pathokhrei mauna class 4 da kina 7 fawbasi yamna wana school gi mingjan sel fawba matam jana chanbang ngamdana wana school tamlake mauna mamit ujaba mioi kya su atak mal lautana larik tambirake mauna ngasi fawba mamalon chakwana ba hona jaba made kathopagalon na lairaba kya bu takmal lautana larik tambiriba asida wamana malemki imalon numita ikai khumna bada matik chare khanduna ikai khumna ba utpani haina wamagi president moirang them naw khomba maitaina phongdorakle Pakistan amasung West Pakistan East Pakistan haina khaibu ga leingai matam asina Bangladesh oirwa matamnu da Islam lainin sasaba Islam kanbu singsina masagi urdu mamalon mai original aduna tragasu makane lejaiba mafam digi Bengali gi lamda leibanina Bangla lon ngajare ga leisaba mamalon oirwa ado madu thaduga West Pakistan gi matamdagi lengatna makhagi lengapi makhada leibana mar orga akhoi nangdana Islam lainin setpana mar orga urdu nangdebani haidana namfu torpada matamdagi akhoi East Pakistan West Pakistan gi yam kan sunablan masina Bangladesh oirwa ase masina matamdagi leiba Islam lain sebab Bengali Islam setpa sing adana kari tawgeribu akhoi imalon Bengali ase masih thatopa ngamjaro haidana akan ihu malakiba ado loina mi kaya sige pon fan di khatana adu makaya sanada malayam miyam na khana ne ya ba kaya ne ne mutungda lising samapan mudaga mapanda ienona sigubon ese akogi asiban misidagi malayam da imalon kan bagi ba ama pampo je duduna mar orga thokiba landi lising muga samapan hundraga mathedo orga su aduga pampo iba thormasi pampo ta thokiba di lising muga samapan mudaga pandani